El hueco tiene más o menos 18 años. Fueron 18 años de larga espera, con mucha alegría el recibir pues el trabajo que se está haciendo. Nos encontramos haciendo una intervención en una vía en el albergue, aproximadamente 18 años en espera, y hoy gracias a nuestros obreros y al equipo de la cuadrilla pues estamos haciendo esta intervención bonita. Sí, alcaldesa, aquí estamos en el albergue, son 132 metros cuadrados, un cemento rígido de 20 centímetros. Aquí están los compañeros, los contratistas, los obreros, la maquinaria, y si Dios quiere, esta semana terminamos este terreno acá y seguimos para congelarse. Estamos haciendo presencia tanto en la zona urbana como en la zona rural para seguir recuperando la malla vial de Guadalajara.